Yafika inkondlo eyisimeni samagama phakathi kwemicabango. Ithi inkondlo mvotsana vuka hamba ngikuthuma la tihitweni talabantwanyana labancanyana ngokweminyaka. Ngifuna nawufika khona uphenqulute yonke lenhlitiyo ngifuna nenele nangumthambo logijima ingadi lemnyama nawungawutholi ngifuna uphenqulute yonke lenhlitiyo ufuna nenanali ikhasi lelibhalwe ngelipeni lelimnyama kwathiwa lithandvo lendvodza lisephokethini. Ithi inhlitiyo cha leyo mthambo siyawucabuka la kanzi nelithandvo lelicinisa likho kimi. Ithi inhlitiyo lagcina kuba khona kusaphila mkhulu wakhokho egumbini lelikhulu kini naye wafaka bangakashiyeli nelifa lelithandvo nangikhumbula kahle bathi wabulawa ingcinzeteli emhlanganyela kanye nemiva yelithandvo kulomunye wenu bamgwazana ngetikhala. Ithi inhlitiyo ngcibe sewuyile engcondvweni ngibuya khona ngikhanze ekhala libhungane. Ithi cha ukabuka kahle ngicela uthatha nangu umthambo ukhuphuke njalo nawufika la ngasendlebeni ujikele sesinxele bese uyakhuphuka utabuye ungitshele ukuthi utfoleni kodwa awuzukungiside mvotsana ungayitsheli ingqondo ukuthi uthunyelwe ngimi ngoba mina nengqondo azivani nginokuyinika indlela letimelula tekubona lithandvo emntwini yona ibe ibona lokungcono ephokethini. Ithi inkondlo ngiyafana mvotsana phuma lapho manje ngikuthuma ensimini yase-Edeni. Ngifuna nawufika khona usephule sonke isihlahla lesemkhathini ngoba letukulane ta-Eva tiseva njalo nasetindlebeni setilahlekelwa inhlonipho nasekuqale kuvula isithelo sasemkhathini. Ithi manje inkondlo gijima ngithume ekhenana eveni lebugcila lati ingqondweni talabantwana labanamathisela khona amagama ebantfu labanebantfu babo babeta ngetithandva tabo ngobe bangena nabo emathandveni babati banebantfu babo baphindze bafuna kubuse etinhlitweni tabo. Ithi inkondlo ethandveni kusemalibeni kunalabafanga elithandvo namhla sifunga siphahla bona nasiluleka labanye labatinikelele emathandveni. Ngakho nize ningiside bantfu bami ningathembeli ethandveni ngobe nalo wathi elithemba kalibulali wahlala waze wafa ethembeni ethembile kodwa ngathi ukuthi uthembe nje uthembeni. Ngakho ngiyaniluleka bantfu bami nize niside ningathembeli emntwini ngoba kuyenteka lithemba lakho lingapheli kuye kodwa kuphela isithundi sakho kulabati liciniso ngayo. Le ndzaba ayiphelele esithundini kuphela nemafutha emtimbeni kanzi le ndzaba iyophelele emaphakatheni ngobe banibita ngemaphakathi nabanteketisa ngendlela lemfisha lephelele embhedeni. Kufakaza umbhedo wasibusisa athi mina ngicela ukudzala ngahunguka sengibone cishe bonke ubungquni baletintfombi talesigodzi buka lesigodzi lesilanga selikhalweni lami kulapho kugcinela khona timfihlo emahlazo netithembiso lethenjiswa labantwana njalo nabakhishelwa icalelo tabo kimi. Ithi umbhede mine sengisikebhe sekwelisa tinganuko takhe lo mfana